Ma tut kızım. Kenarlarından tut. Yavaş, sıcak. Dibini tutma. E bir de yürünün sen de. Yürünün sen de az burada. Oğlum. Yürünün mısır aşağı. Yürünün. Gel gidelim. Yürün de oturup aşağıya nasıl? Babamız çalışıyor. Baba çalışan da öyle ya Girihan. Çalışan Girihan baba. Ama pek sıcak, sakta olunuz. Gördün babanın otları nasıl çaldı güzel öyle ya kızım? Niye var onda? Aaa kartına anda. Gitmiyor. Yok, yola varma. Gel bunda. Babamızdan da çalışa otlar çalar. Gel İlmacık bunda. Biz şimdi ise mısır aşacağımız öyle kızım. Çita çekil. Çekil çita. Hatice Hanım sen ne yaparsın? Masal bakarsın. Az burada yaşamak çünkü daha güzel oluyor öyle kızım. İyi Nazlı. Nazlı. Az burada diyeyim daha güzel oluyor yaşamak öyle kızım. Gel elmazcık gel bunda. Söyle kartına da gelsin aşama. Kartada. Kartada gel baba. Bu balan işte anıkanda bu balan. Çinçirgiler aşacak yavaş. Çıkmanız Nazlı. Bugün mısır aldık, mısır aşacağımı söyle Hatice. Nazlı sıcak kızım. Baba. Hı? Sıcak kızım. Mısır. Lezzetli mi sen biliyorsun mısır? Tuzlu değil mi? Onda kenarına tuz koydum. Tamam. Girihan. Ne oldu? Ne oldu Elmazcı? Kadına durmasın basama. Doktor süreceğim. Ah, bana akıllı tut. Bugün hava sıcağı, Girihan iştahını giymedi. Akıllı tut. Kenarında tuzu var. Hanım, mına tuzu bak. Mına tuzu bu taraftan. Bu taraftan ne koyduk tuz? Bakın nasılsın Girihan da güzel. Yaşına. Кириханда, бугун пек сыжак, это он чын оле союнмуш, а мен салкын улма башта. Чиргилер энди баштайт ишлеми я. Элмазык, сиз бугун бала бакчасында эмне яптыңыз, кызым? Ойнадык, дивадык. Ойнадыңыз, йырладыңыз, я дани яптыңыз. Дани яптыңыз, Элмазык. Ашадык. Ашадыңыз да? Я. Сиз сиесин бала бакчасына барма. Сиесин бала бакчасына барма. Пек? Кем бүгін ұжайды сізде? Зарем сияраны? Ямы. Нана шешен білі. Керек ме оны қорқытмай ал, Чита? Бұрсын қордома. Бала чықлар, ама мяу. Шығыны. Мя ма бляла, о, мая машина. Бах. Аулай, өле, Гирихан. Ау-ау, епай. Кордан да сығыры оны аулай, өле? Е, Гирихан, наза аяғыны иықтыр жәншін. Өбелі өбезе кірейді. Сығырлары корды аулай сығырларына. Өбелі өбезе кірейді. Яқылашмасын дей сығырлар бұнда, өле? Қара аулай корды насын әбі? Читада корды насын қара аулай? Söyle kızım. Ne yaptı beni de mektepten de söylerler. Köpekler en güzel şey. Dostlar öyle adamları. Ne vakti? Men mektepte olganda gerek demeyi. Men mektepte olganda anda bize köpeklerin insanlara dost olganını söyler edilir öyle kızım. Köpek er yıl harbabayı ve hartanayı hoçalardı. Son hartanayı değil.
Ерилдегі ер вақыт берге? Ер вақыт, ем. Сон көпек да қарт олды. Осы жөлі икәйе сөйледі? Ем. Қартына қар бабанен. Ен олар да қарт олдар. Сон қартына дей қар бабая. Бұл көпек үді пек өзел. Ама ойынды қарт олды, оны керек анда. Демейе қоймаға ве ал кетсіндер оны. Харбаба есе? Керек мей. Көпек оқыдар чоқшы біз үшін япты. Көпек бізді хорчала өлі қызым? Сон қартына дейді, не олайда көйінді қарту бұшы япыпаламыз. Сон харбаба ал кетті көпегі кемейі, ама сон олды шторм. Сон анда кемей саланырды пек харбаба анда суя. Яқылды көпек құртарды оны елсе? О анда ғына ал кетті бір тұтту әбле башыне ал кетті. Денізден шығарды өлі? Анда қойду хума. Асон әбле саларды, харбабе білі, не өлі салай. Асон әчіті көзлеріне, анда көпек оны құртарды. Харт оғаны ұлтшынлар. Ондан сон олар не вәз кетшілер елсе көпегі мүлдір ері ал кетмейлі? Бақша олар ал кетмейлі. Гүзел екей. Әблесіз не үшін қартана деді көпегі ал кетмейлі? Түкі оларда ақча осын не етмеді ашылмаға. Дан көпегі дашытмақ керек өлі? Анадам. Ақтылар осын не ет, а көп... Не ашамады, қойсымлар көпегі. Ашамаған шелеріні көпеге версіндер өлі қызым? Білмей, бекі олар етті де пара етмесе, насен білесі. Анам! Сөйлен, насчық. Жап бекі бабы. О бекалар дегілі, о сығырлар қызым. Сығырлар өле қызым? Бөлелік мен назы бүгін ем робот олды өле қызым? Ем бізе көпек ақында икәйе аңнатты өле қызым? Көпеклер насын инсанларға садық олған көстере бұй икәйе бізге өле қызым? Насын олар қорчалай өз ев сайыплеріні. Ауыл ұстадам әз келделі жүзіме ұлдым. Мен бұл елде жасамадым. Ясыма тоямады, бетама аспет олду, әй көзе қалым. Мен бұл елде ясамадым, ясыма тоямады, бетама аспет олду, әй көзе қалым. Ассаламу алейкум, балачақлар. Ана бабалар, мен Бақша Кианаттан келдім, мен робот істейм сізден Мысыр ашамаға. А бұл кем, бұл кем, бұл кем? Бұл хатиде, бұл телеқам, а мен өте әлма. Мен? Ассенге балачықлар, мен істейм сізден видео шығармаға. Кесенің ады не, өле қызы? Менің ады Назлы робот. Робот Назлы. Беріңіз маң адамы сыр. Сен қайдан келдің бізе, робот Назлы? Мен келдім пек ұзақ елімден. Пек ұзақ елден келдің бізе, өлі қызым? Анады. Не әпмақ үшін сен келдің бізге? Мен келдім сізге видео шығармаға, демі сыр ашамаға. Мен бұл... Мен бірінде керек өлемі сыр, ведам естем сізнен әпсінен қост олмаға. Ой, машала, сен даны әвел мұсырны көрмедің, еқса? Ёқ. Сізде онда кәйнатта ёқ, еқса сіздің кәйнатыңызда мұсыр? Біз ремонт япаймыз, анда тоқтан ашаймыз. Тоқтан ашайсың? Анады мен. Анады, Хатиджи, роботлар токнен зарядқа олай екен.
Кирихан, я сен анадым была чықым? А, Кирихан? Насын езекли мысыр. Мен ама оле сыну бір вақыт кормедым. Там кормедым оле. Яша, аша робот назы. Ама бұ не? Бұ? Туз. Оны облепайсын? Оны тузлайсын, мысыры тузлайсын, сонрайсы ашайсын. Чита. Ай? Чита. Харабаш, кель, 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 харабаш. Кель, кель, харабаш. Выписываем чита, ле чита. Буду он балачек, я вроде голе. Харабаш он надо. Харабаш. Ма. Кель, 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 кель. Харабаш гузей купе, коле, аулай. Гузей лепс на хорхута. Она то ли нет? Балачықларының севге ашыламақ ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.